Semengan pisan dereng mijil Ida Sang Hyang Baskara Dipati, Raja Pala sampun ninggal pondok ngungsi alas gununge. Ananging tan manggepi kolih. Sakewanten yadiastun sampun suwe pisan dane mamargi nanging dereng mapikolih. Akaling kaki adang manjang. Kalingke marupa kidang manjangan, kedis kepecit nenten kapanggih. Alago tan wenten kapanggih. Kadi rasa legu tan wenten kapanggih ring pamargin danene. Akaleson ipun mamargi. Riantukan sampun doh pisan pamargin dane I Raja Pala sane mangkin sampun marasa lesu ragan danene. Anuwat rajang akilak akilak. Napi malih pamargin I Raja Pala nuut rejeng sane kilak-kiluk munggah tedun. Raris ipun malih pateh. Saking kenyel danene sampun kaliwat, raris dane mapikayun pacang matulak. Akabade manak ajare. Yos ring dane sampun marasa kenyel, taler manah danene marasa jejeh banget. Mangden sampun kapatengen maring jalan. Cutet acet danene mangda sampunang ngantos wengi maring margi.